Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Rongkiri hostel arkedo atum aphan habit apijo kechek. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Morinto Langtuk apam along kedo Don Bosco kacharli ahem along hosteler mate hostel osomar atum aphan kopi koson pen lone kopai kelangno pen habit apijo anerlo tili porphai hini malom hostel lo choksi hostel kedo amumar mate hadak kedo miss atum aphan anta bangso apijo kechek ahir ingtangrak ajok keso kachelang aphan Vothatlangso Primary Health Center an chevan nangkoklo. Labangso pijo kechek long lake kadokave bang 28 aphai aphan cheklo. Lapen kephodet atum aphan Chinthong local MAC Avijit Kro ta arjulongsi kesodet atum aphan dovai mate kedam-i ahem konglong sitame sikpidunlo lapen kesodet atum non amat ke hostel si chepon thu-etlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Hello. Ge hadak a-school amen abang ke? Don Bosco School Rengkiri. Nangli pi subject lo than ke? Neli kethan subject ke science. Science ke. Laso pijo koson kopi pensi chek longpo le student aphan abang? Tu mane la ha koson lo, study hall anung ahin pensi kevang lo laso pijo hen ke latum abang ke la koson lo, koson achu kilo kini koson lo la kuhar kini kelang le hen ke latum aphansi, latum first kini lo. First abang ke la osomar atum aphansi karplung lang ke latum abang ke kat lo ke latum ta thang tongkang un-edet lo latum ta. Ke latum abang ke hem anung ahin si don ke latum la aphansi first pabon lo ke labang hangre lo ke itum abang ke hem arloso dolo la miss, hem mistress me itum abang hem arloso dolo ke labang hangre itum abang ke kopi apotsi hangre lo ma pu kelang damlo ke pijo si pon bon paklo. Odo, Langtuk apam Don Bosco. মইতো ফিল্ডতে আছে, মোক মাথা চাবি অলপমান বুলি পোৱালিকেইটা কৈছোঁ। তাৰপিছতে ক'ত বা পৰা আহিছে, জংঘলৰ পৰা নে কিবা পৰা আহিছে, মাথা সোমাইছে, চব পোৱালিকেইটাও লাগিছে। কি বস্তু? মূৰৰ। মূৰ হৈছে ন? অ। কিমান মান আহিছিলে মূৰটো? বহুত আহিছে, হাজাৰ হাজাৰ মান আহিছে। আহিছে ন? এনেই, আপোনালোকৰ ষ্টুডেণ্ট, কিমান ষ্টুডেণ্টক কামুৰিলে? 28 জন। 28 জন? 28 জন পৰা 20 মানতো পৰিছেহে। 20 জনমান। আচ্ছা, এতিয়া সেই যিসকলক কামুৰিছিলে, সিহঁতক কি কৰিছে? একো কৰা নাই আৰু, ডাইৰেক্ট হস্পিটেলত আহিছে, ইয়াতে চাইছে আৰু, একো এইটো কৰা কিমান নাই। সময়ৰ ঘটনা? 2:30 মান হৈছেহে। Nokhum throk ning isi kengkam isi pu athepi enponsi Kronjang Chingrum Amei KCA Diphu Club along kepemanpon. Teron akur mate Kronjang atum aning isi pen kengkam kachejorponji pu akemang pen pini Phaikuni niphai 21 Diphu Club along nokhum throk ning isi kengkam isi pu athepi enponsi Kronjang Chingrum Amei KCA kepadopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Recho Ronghang pen chetongdun lapen MLA Rupsing Teron chetongdun. Diphu pen Sarjon Sing Timung, Karbi Anglong News. Kachebak padoponpo, kache an abang si herilo. Adunthu abangke executive committee alongsi dak kevangthuji klem abangphu amei alongsi chingvaiponpo, lake kaprek kaprek ke pine nelitum angbong namindu kirung alamthe aphuthak nana so keklem ponthu nangji ma. Alam chepaklanglo me ta labangke concrete mo chingvaiponthusi klem ponthuji nelitum. Te non abangke Karbi Anglong pen nanglok angtan Teron ba Kronjang kedo abangphu atum an abangke itum kamatha ateng pulote Teron mate Kronjang don ko-an do ma. Laso adon abangke Teron nokhum throk do, nokhum throk angbong dak Langne don ko-an do ma, Milik don ko-an do ma, Kongka don ko-an ma ta, laso kasarpi pulo si kalakha ponpe doponji mata kacheng pa doponlo. Dolo pon nelitum angbong dak chinipo je Karbi Anglong pen nanglok Karbi kedo angkang an Teron nokhum an do ma, nokhum angbong ta achepan ko-an do ma do abangke mo ta chinidetpo. Laso aphuthak si pen keklem ponji aphansi mathalo. Hini abangke nelitum neli pisi paklangponlo, ladak Teron mate Kronjang atum angbong ta ove pen itum ateng thurpon nang. Ove pen itum ateng thur abangke kaporhi aphuthak, ba kapathu aphuthak, pen nanglok asong, lapen arloso atum ateng thurpon nangji abangke hem kachoboche, kadokave kirun kekan kadokave, kiru kathai, ketun kedang kadokave hai kaphuthak ta, so aro abang ta ingthurpon nangji pusi neli masi pini kapaklangpon labangke mo kachingvaipon ateng pusi mo klemponpo. Labangke lapu-an cholo pini abangke lasi kado Along pada parjuni athai ko-an ma parjuni abang ke un-edetlo. Ta nangchetongdun an abangphu aphan ta neli ta choropiklo. Pen kevangthuji abang ta lason thaksi nelitum along tin pen kedo nelitum Kronjang Teron abangphu atum an abang ta methang akam pu nelitum chitim masi nelitum keklem pora peji aphansi bangphutin akorte hem bang akorte atum ta neli hem ta choropon laso amei pen lapu-an chotlo. Pini Kronjang Chingrum Amei kepado along, anak havar pen nangchetongdun do lapen ke komat aphan lo. La, mane achun bang, mai pulhai bang chebak belang, abangphu si bai cholang. Along te nangchetongdun pen bai ni meni, a member nangpinon pala atum member kedodunji abangphu amen pilo. Lasi prapjin pen laso klem abangphu amei ingjisi, masi meiphu doji ma, klem abangphu masi doji ma, kongchu bang nasi do hadak si chingvai ponpo. Lasi pen masi aposu pangdak ponpo la pen po. Chingrum Amei along, pini pado along ke, alhi sarpo ason chehang pon ason. Pini abang ke alhi sarpo ke ilitum abang ke Karbi Recho. Karbi Recho aphansi ilitum chohanglo, lang dirang tonglo. Lapen dak ilitum Chinthong Rongbong aphan hang ponlo Delhi aphan, lapen Amri Rongbong ta Delhi aphan dolo. Song thaksi along kaprek kaprek Karbi atum nerkok kethe di mendai ketonglo. Aphrang government along kedo, laso EM atum aphan, ex EM atum kata EM atum aphan ta lahai ta itum hang ponlo. Pen atum nangchetongdunlo, lapen chetongdun aphan ta chorolo alangtum aphan ta. Teron Chingrum Amei lapen Kronjang Chingrum Amei pu ko-an kacheprek do lapen. Kali kacheprek ke alamthe thangta dak do-elo, the motamoti ke maheta neli dak meeting do ninglo, Kronjang mane isi pangrumpet isi lamtang. Labang ke Kronjang pulo tangte labang ke isi Karbi atum ke kurpho. Kurpho, kurpho angbong si la akur isi along abang si alamtang along si mane dak abang si ru ponlo. Kronjang pulote dak ke Kongkat dolo, Langni dolo, Milik dolo. Sonsi Ejang pulote bang Tisso dolo, Hanse dolo. Pa dak ke mane here akaprek kaprek dolo lason. Lasi labang ke basically ke mane pangrumpet pen isi lamtang. Lasi Karbi atum ke kurpho pu alam abang ke kurpho angbong si, laso akur along si, botam si, aro abang mane dobomlo. Lasi no. Kronjang Chingrum Amei ahin pen Teron atum la nokpum throk do-an isi kachingrum adim aphansi nangtum. Lasi Nijang Karbi Anglong lapen Karbi Anglong apharman aphan tong nangtum lapu chingrum chotji ma mate along kaprek kaprek a-district mate. Kalilo, lake Karbi Anglong East West pu alam lilo ke. Labang ke maya bhutan ni thalo. Pirthe along kedo-an abang ke lam parla melo, kedo adim an a Karbi do-an ke Teron pu alam abang ke nelitum ke choningrilo, mane dak do rapet klem rapet nelitum appeal lo, si abang ta vanglo, Karbi Anglong pen pini ke Sonitpur ke debetanglo, Dima Hasao pen vanglo, son thaksi Arunachal Pradesh pen ta itum hanglo, son thaksi Meghalaya pen itum hanglo, labang ke India angbong pen, napai lo pen India pen angtan ta do pulote hai itum pen itum hangsi, lahai itum hemang angbong itum kacherap di ketuji aphan abang labang itum ke hang ponlo itum ta, lalo. Khatkhati Police atum puthot ke-ongdung aron ri kani kenep thulong. Khatkhati Police Station angkang arlo Khatkhati naka checking along kaike ason naka checking mate kiri kakruk asai kedengbom apor ahut ihum Imphal pen Guwahati an kedam kepangnobom a-truck AS01 BC 3587 along kiri kurukdunsi aron ri pen kevan 51 kgs kani hom 48 neplonglo. Lapen Gokul Padel aphan nep ingnang ponsi karju patertok pedoponbomlang. Ponka Lekthe arong amekar Thomas Ingti amethang jongjung akhei adat pen JCB pen nini apharman tovar selam asai kedengpon. Phaikuni niphai 21 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Ponka Lekthe arong amekar Thomas Ingti amethang jongjung akhei adat pen JCB nini apharman an tovar kaselam asai kedengpon. Pirthe athak kedo amonit atum kesung nei ke tovar kave penta isi kesung thetan khangjang. Lasonsi Ponka Lekthe arong along ta sorkar pen tovar kaselam le ongsi Thomas Ingti ke ning kephodundesi amethang jongjung akhei adat pen nini apharman JCB pen tovar selam ponlo. Athema tovar jongsi mesenlo pulote business keklem atum ta choklem ponlongpo. Anlote atok ame kedo Karbi atum ta chingthurutpo. Anlote bang akhei singsi paklang ke methang sirami non ke Karbi atum atok ame an mesen atovar kave apotsi kachingthurji aphan akesung kachetong nangdokok. Jongsi mesen atovar ave pulote kachingthurji aphan bor-ipik nangjilang. Jongsi bang akhei ason chingthurdun nangji pulote Karbi Anglong atok ano anta mesen atovar abang Do lapusonte mesen lapen Karbi Anglong atok ano an kali adi abang ke jila ke un-elo tame JCB pen aso lapusonte machine ching kedan ke kecheng kecheng pu lapen truck an ke dam un pu anlote cheng, theso, hanso, biri, kove pen chenglok kaprek kaprek ason amung anta thoi an van longlo pulote ador keso pen chojor lapen hormu kevan ta joi muchotpo anlote Karbi akhei atum ta paphrang dunpikji. Athema Karbi Anglong si hormu ke ke-ong. Lason thakthaksi Ponka Lekthe arong amekar Thomas Ingti ta amethang jongjung akhei adat pen Ponka Lekthe arong kedam kevang atovar cheselamsi chek inghin pen chenglok kaprek kaprek ahormu kevanji aphansi mathapon pusi Thomas Ingti pen ningjepon. Lasi local MAC anparta Education EM Richard Tokbi ta amethang constituency aphan chemathapon tha pusi havar arat atum pen ningjepon renti pen mesen atovar dolo pulote chingthurpikji puta ningjepon renti. Rong olo atheke aphrang ke labangso atovar tumi theda le, gari lam li cycle pen chot mati. Anke non ke cycle chot kali si jo. Dangphli anta mane dam thor vang thor unlo. Ta vang unlo anke jo gari anta vang unpo. Labang sining kethe la ning arongpik anlo, alangliphan churuvek anlo, bang ning arongpik anlo. Na Richard Tokbi alangliphan pu kangtung mang ke lapulo. Netum aphan ta jo inglong le dokok seta, alangli netum aphan ta nangrap asonte. Koya si itum kadokave rong ta kaita matha he. Ke la an ke netum arong ke sorkar pen tovar nai bonai pu bang netum theklongle la. Sorkar pen ma nangrap pin la. Jo. Hala volunteer pen dak non la rong toklok la non pini ke la rong pajusi la adusi la don le la. So dak anta netum jong netum bonai la. Throksi nerkep bak 2 kilometer nerkep bak 2 kilometer. Hal nangrap asonte alangliphan ta angse ning kisani netum matha. Tone kete.